Kāti e te iwi, tokorima ngā Māori i whakawhiwhia ki ngā tohu hiranga a te Kāwanatanga o Aotearoa i te rā nei mō ā rātou mahi rangatira i waenganui i te iwi me te hapori whānui i ngā kaupapa pēnei i te mātauranga, hauora me te tauwhiro hapori hoki. He hōnore nui mō tēnei tokorua a Ēnoka me Ataraita Nātai o Taurana Moana ki te pinea ki te tohu hiranga o te Kāwanatana o Aotearoa mō ā rāua mahi mō te iwi Māori. Ko Enoka te heamana o te Poari Kaitiaki o Tauranga Moana me te Awanui Hauora mō te moutere o Matakana. Ā, ki au nei, e, ko, ko Kaumātua te tangata kātahi ka whiwhi i tēnei honore. Waimarie ngā mea e āhua tamariki tonu ana, kia whai hua ai. Mixed feelings, happy for our people, happy for the family, happy for those who worked hard to put the application together, but it's not us. Nā tōna hoa ranatira a Ataraita, nā Karahipi Mata Hauariki i toko ake hei āwhina tauira o Tauranga Moana ki te whai mātauranga i roto i nā whare wānana. Nō reira rāua i whakawhiwhia ki te tohu hapori. Kua roa nei a Ewa Haua e whakapau kaha ana ki te whakahau i te wairua Māori ki roto i nā hapori o te raki paewhenua. Ko ia tētahi i whakaū i te kōhana reo ki roto o Bayswater, Birkenhead me Devonport. Otirā hoki ko ia tētahi o nā kaiwhakahaere i te kapa netipōro Māori mō te raki paewhenua. Nō reira e whakanuia nei ki te tohu huānga. Kei te harikoa, āe, e harikoa ana hau mō aku iwi, mō aku hapū, mō taku whānau, mō aku tūpuna, e harikoa ana hau. Ngāti Kahungunu, enari mō nā tau maha kua pahure, ko ia te kaiwhakahaere i te Tari Penapena Pūtea o Ōtara. Kei te pakari anō hoki a ia i roto i te rōpū aukati petipeti, inu waipiro hoki. Nō konā a Gloria ka whakanuia ki te tohu hapori. I'd like to say thank you to my family who's been behind me in all the volunteer work I've done, they've always been there for me. He wahine toa nō Ngāti Whātua e whakanuia ana ki te tohu āpiha. Mai anō i nā tau 80 kua whai pānga a Neira Glavish ki roto i nā take tōrangapū Māori, hauora Māori hoki. Kua roa hoki ia e noho ana hei heamana mō te Rūnanga o Ngāti Whātua. He honore, ā, ehara mōku, engari mō taku whānau, ā, tatū iho ake ki te hapū me te iwi. Koinei te whakatairanga ake i nā rangatira o roto i te ao Māori. Rāpaera Tāwhai, Te Karere. Nā, he pūrongo anō tā mātou hei whakapāho atu ki a koutou hei ā kōkō ake nei e pā ana ki ētahi atu Māori i whai tohu i te rā nei.